Le peintre Soulages, de notoriété mondiale, se voit consacré dans son pays au musée d'art moderne de Paris. L'exposition est intitulée « Noire lumière », titre paradoxal, mais il est vrai que le noir de Soulages ne ressemble à aucun autre. Georges Bégou, Pascal Puyon. Dans le titre, tout est dit. Pour Soulages, aujourd'hui, le noir n'est pas une couleur, mais un miroir de pigments qui ne réfléchit pas seulement, mais capte la lumière dans ses rainures, joue avec elle, s'identifie à elle et à certains endroits la refuse. On est prié de ne pas chercher à comprendre, mais de regarder, de ressentir. Rien n'est moins cérébral qu'un tableau de Soulages. Le peintre ne raconte rien et n'accorde aucun sens au tableau. L'émotion, la méditation guident sa main et son prolongement naturel, l'outil. Un outil rudimentaire d'artisan qu'il préfère au pinceau de marbre des artistes traditionnels. J'ai plaisir à me trouver dans la toile que je suis en train de faire. Alors là, j'ai une sûreté de main beaucoup plus grande que si j'étais sur une verticale où on a tendance à dévier. Et je trouve qu'il y a un côté plus franc, plus direct dans ce que je fais de cette manière-là. Et quand je suis seul avec ma toile, je me sens libre. Et là peuvent intervenir des choses profondes, secrètes. Ces choses secrètes, les origines de son art viennent de loin, de son enfance à Véronèse, fortement impressionnée par les menhirs du musée de Rodez, dont les griffures, les rainures, qui ont 4000 ans, rappellent la manière de Soulages. C'est peut-être à cause des émotions que j'ai eues devant ces objets que j'ai été amené à guetter, pendant que je peignais, des moments d'origine. Au-delà de l'exposition parisienne, on peut aller admirer à Conques l'abbatiale dont Soulages a réalisé les vitraux, mariant ses propres rythmes au rythme de l'architecture romane. Tout ce travail ici a duré 8 ans. Mais pour moi, ça n'a pas été une vraie rupture, parce que c'était en parfaite continuité avec ce que je faisais avant et ce que je fais maintenant. La lumière, toujours la lumière, le noir lui va si bien.